Aku takut. Aku takut nggak cantik lagi. Saya takut tidak bisa melihat anak-anak tumbuh dewasa, lulus sekolah, dan berkeluarga. Aku takut mama kesakitan. Aku suka sama rambutku sampai ini semua mulai rontok satu persatu. Aku jadi nggak percaya diri lagi sekarang. Anak-anakku aja baru umur 3 dan 4 tahun. Masuk SD aja belum. Terus gimana jadinya? Dari gak usah khawatir sama mama ya sayang ya. Kan yang penting dari senang, ya kan? Gak usah takut dengan rambut si rontok. Kamu lo dulu pada waktu bayi baru lahir tuh ya bodoh.